khas makanan dari di tempat saya, yaitu di Maluku Utara, teman-teman. Akbar, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Jadi saya tidak bisa lama-lama di sini, teman-teman. Saya akan harus balik.
Oke, teman-teman. Saya baru habis selesai masak. Waktunya saya harus makan, teman-teman. Teman-teman, tadi saya menuju ke lokasi camping sini. Udah mau masuk malam, teman-teman, sekitar jam 6. Jadi saya memasang tenda juga buru-buru sampai keringatan, teman-teman. Sekarang makanannya sudah masak. Saya harus makan malam, teman-teman. Tadi saya sempat masak, ada bunyi-bunyi aneh di seputar saya, tapi saya anggap itu mungkin dahan yang kering jatuh atau apa, jadi saya abaikan saja. Saya fokus untuk masak. Oke, teman-teman, saya makan dulu. Ini teman-teman, ini namanya sagu, teman-teman. Sagu ini khas makanan di tempat saya, yaitu di Maluku Utara, teman-teman. Ini namanya sagu, terbuat dari singkong, teman-teman. Ini agak garing. Jadi malam ini menu saya makan sagu, teman-teman. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Bang, lokasi ini tempat rumah saya menuju ke lokasi ini memang agak jauh, teman-teman. Ya, perjalanan sekitar 1 jam lebih, teman-teman. Makanya saya agak kesini sudah mau masuk malam, sekitar jam 6 lewat. Nanti selesai makan baru saya ceritakan histori di lokasi ini, teman-teman. Kalau makan sagu itu harus banyak minum air, teman-teman. Nah, saya sudah bilang baru banyak minum air karena ini kering. Minum air dulu. Kalau makan makanan ini harus banyak minum air. Kalau tidak tidak bisa bernapas, teman-teman. Kalau orang yang belum biasa. Ini makanan kita sehari-hari. Ada kita di di Maluku Utara, makanan khas kita. Ini kan ada 2 macam, ada yang merah, ada yang putih. Yang putih terbuat dari singkong, teman-teman. Nanti video selanjutnya saya akan bunyi, teman-teman. Ada bunyi, teman-teman, seperti orang batuk, teman-teman. Assalamualaikum. Halo, siapa di sana?
Assalamualaikum. Mudah-mudahan tertangkap kamera. Ada apa namanya, suara, ada suara seperti orang batuk, teman-teman. Teman-teman, makanan sagu ini kan terbuat dari singkong. Ada yang buat berbentuk sagu, ada yang dibuat berbentuk, kalau di sini namanya popeda, teman-teman. Dan saya tidak janji, mudah-mudahan video akan datang juga. Saya akan membuat makanan, yaitu menunya popeda, teman-teman. Saya akan memperlihatkan teman-teman popeda itu seperti apa. Itu makanan-makanan khas dari Maluku Utara di Indonesia Timur, teman-teman. Oke, teman-teman, saya sudah selesai makan. Sekarang waktunya sudah masuk setengah 12, teman-teman. Suasananya juga sudah, saya rasa sudah tidak seperti biasanya yang dari awal tadi. Sudah mulai agak merinding, teman-teman. Tapi saya abaikan saja, mungkin perasaan saya terlalu menjurus ke horor, makanya saya terbawa, teman-teman. Oke, teman-teman, saya akan menceritakan histori di lokasi ini, teman-teman, sampai saya datang untuk berkemping di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Lokasi ini, menurut informasi dari masyarakat yang berkebun di seputaran sini, teman-teman, sedang mandi, tapi tidak terlihat orangnya. Cuma apa namanya, wangi-wangi seperti wangi sabun. Jadi masyarakat itu curiga bahwa rupanya ada orang yang sedang mandi, teman-teman. Cerita itu saya dengar langsung, saya langsung ke sini untuk berkemping sini, di lokasi sini, untuk memastikan saja, teman-teman. Merinding, merinding, teman-teman. Tadi saya sempat sebut lokasi tadi,
yang mereka lagi mandi. Saya langsung rasa tidak enak badan. Mungkin mereka tidak setuju untuk saya sebut. Nanti sebentar saya akan explore lokasi sini teman-teman, dan anak sungai ini di sebelah sini. Dan saya akan perlihatkan teman-teman. Teman-teman, saya rasa agak gimana ya, tidak seperti awal tadi, rasa gak enak. Mungkin mereka tidak setuju untuk saya sebut. Seperti ada cahaya teman-teman. Allahu Akbar, ya Allah. Astagfirullahaladzim. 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 Ya Allah. Teman-teman, sempat dengar ada suara seperti orang batu teman-teman. Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Sini teman-teman. Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi sempat bunyi di sini teman-teman. Terus di seputaran sini seperti ada yang batuk. Astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Sini ada pohon teman-teman. Tadi bunyinya di seputaran sini teman-teman. Terus di seputaran sini ada yang batuk. Tapi batuk itu apakah orang yang batuk atau apa, saya juga belum pasti suara-suara itu teman-teman. Astagfirullahaladzim. Oke, kita balik saja teman-teman. Merinding saya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Apa ya?
Kita kembali saja teman-teman. Astagfirullahaladzim. Oke teman-teman, tadi saya sempat dengar bunyi di sini, terus ada yang batuk di sini atau seputaran sini, saya juga belum kurang begitu jelas kedengaran, tapi saya rasa sepertinya di sini karena anak sungai itu kan dia putar begini. Jadi sebentar saya akan explore lokasi ini untuk saya tunjukkan ke teman-teman anak sungai yang biasa yang tadi saya sebut tadi teman-teman. Memang energinya luar biasa teman-teman. Tadi saya sampai rasa gimana ya, jadi apa namanya, sebentar jam 12 saya akan berkeliling sini untuk memperlihatkan ke teman-teman lokasi ini teman-teman. Tidak usah tunggu setengah satu lagi, karena saya lihat, saya ada rasa suasananya sudah agak berbeda. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Oke teman-teman, sudah jam 12 tepat. Waktunya untuk saya akan berkeliling sini memperlihatkan ke teman-teman lokasi ini sesuai dengan apa yang saya bilang tadi. Terus kita langsung menuju ke titik anak sungai itu teman-teman. Oke, saya harus bakar rokok teman-teman supaya jangan terlalu terfokus ke hal-hal itu, nanti saya terbawa lagi. Tadi saya sempat terbawa, suasananya agak berbeda sekali teman-teman. Oke teman-teman, kita langsung ke lokasi untuk saya memperlihatkan ke teman-teman mana suasana yang ada di lokasi sini teman-teman. Ini saya akan menuju ke titik yang saya bicarakan tadi, yaitu anak sungai tadi teman-teman. Ini tadi seputaran sini bunyi yang dari awal-awal tadi teman-teman. Saya akan lewat sini untuk menuju ke anak sungai tadi teman-teman. Ini teman-teman, ini anak sungai ini yang tadi saya sempat cerita.
saya tidak bisa lewat sini teman-teman. Ini anak sungai teman-teman. Dia sampai ke sana teman-teman. Di sana. Dia berputar ke sebelah sana yang saya di dekat tenda saya teman-teman. Itu di belakangnya. Itu anak sungai, dia berputar ke sebelah sana. Jadi saya lewat di sini karena saya mau tunjukkan ke teman-teman di seputaran sini. Nanti saya balik ke sana untuk saya tunjukkan di sebelah sana lagi teman-teman. Ini anak sungai ini. Ini airnya sangat jernih teman-teman. Oke, saya tidak bisa lewat sini karena di sini agak jalannya tidak ada. Saya harus berputar ke sebelah sana ulang. Oke. Itu tenda saya teman-teman. Dan tadi sini teman-teman, sini juga yang sempat bunyi tadi. Sini juga memang suasananya sangat menyeramkan teman-teman. Merinding teman-teman. Yang suasananya kelihatan menyeramkan. Jadi saya akan berputar ke sini teman-teman untuk saya perlihatkan ke anak sungai tadi. Di sini teman-teman. Ini teman-teman. Ini anak sungainya. Ini kan sampai dia mengalir sampai ke sebelah sana yang tadi dari awal tadi yang saya sempat perlihatkan ke teman-teman. Ini dia berputar sampai ke sini. Ini yang tadi saya pernah ceritakan. Ini sungai ini, anak sungai ini yang mereka merinding teman-teman. Memang sungainya kecil, tidak begitu besar teman-teman. Ini lokasinya. Itu mereka yang itu namanya saya berbicara juga agak ini karena saya rasa merinding teman-teman. Itu yang orang yang berkebun itu, yang punya kebun itu, yang seputaran di sini, mereka mengatakan mereka merasakan bau seperti bau sabun mandi teman-teman. Kenapa saya ngomongnya sudah tidak jelas teman-teman? Memang suasana ini semakin agak larut malam, memang sangat suasananya agak berbeda teman-teman, menyeramkan. Saya merasa merinding dari tadi teman-teman. Saya menceritakan menyangkut mereka, apa yang mereka dapatkan. Saya rasa ngomongnya sudah tidak jelas. Jadi saya tidak bisa lama-lama di sini teman-teman. Saya harus balik ke tenda. Yang penting saya sudah memperlihatkan ke teman-teman ini anak sungai ini, yang apa yang saya bicarakan tadi dari awal teman-teman. Ini dia berputar sampai ke sana, di sebelah sana teman-teman. Oke, saya harus balik. Saya rasa suasananya agak berbeda teman-teman. Oke teman, saya balik ya teman. Saya ngomongnya juga sudah tidak jelas. Astagfirullahaladzim.
Ini yang tadi saya berputar ke sana, yang saya pernah tadi yang saya sempat tunjukkan ke teman-teman, yang anak sungai yang ujungnya di seputaran sana, nanti dia berputar ke sini. Ini teman-teman. Oke, cukup ya teman-teman. Saya rasanya agak berbeda sekali teman-teman suasananya. Oke teman-teman, saya akhir ya. Nanti kita ketemu di video akan datang. Cukup ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.